ኳንደና መጡ ዛሬ ደግሞ የምናየው ዩኒት 1 ፋንዳሜንታል ኮንሴፕትስ ኢን ኬሚስትሪ የሚለውን በደንብ አድርገን እናያለን ግልጽ በሆነ መልኩ እንዲሁም ኢንተራንስ ኤግዛም ኤክስትሪም ሲሪየስ ኤንድ ቴስት ኩዌስችን መጨረሻ ላይ እናስቀምጥላችኋለን። ይሄ ዘውትር ተግባራችን ነው። ይሄንን የምናደርገው ለእናንተ የተሻለ ግልጽ እንዲሆን ነው። አሁን ወደ ቪዲዮ እንገባለን። ወደ ዩኒት 1 ምንድነው at the end of the unit you should be to able ይላል። ዩኒት እንደጨረሳችሁን ይሄን ማወቅ ግዴታ ነው። በቃ ከዩኒቱ ይሄን መረዳት አለባችሁ ማለት ነው። understand the scope of chemistry የሚለውን አንደርስታንድ ማድረግ አለብን። select and appropriate SI units understanding the cause of uncertainty in measurement ይሄ ፊዚክስ ላይ ባለፈው ያየነው ቪዲዮ ነው። 11ኛ ክፍል ከሆናችሁ ይሄን አንሰርቲኒቲ ኢን ሜዠርመንት የሚለውን ዩኒት 1 ላይ ፊዚክስ ላይ ተነዋል። express the result of any calculation involving experimental data to the appropriate number of decimal place or significant figure ይሄንም በድጋሚ ያየነው ነው። ስለ significant method ስለ significant figure አይተናል። እዚህ ጋር use significant scientific method ምን እንደሆነ እናያለን። ይሄ ተደጋጋሚ ኢንትራንስ ኩዌስችኖች አሉበት ማለት ነው። demonstrate understanding of experimental skill in chemistry, demonstrate knowledge of laboratory procedure and demonstrate scientific accurate skill including observing, inferring and predicting, comparing and constructing, communication and analyzing class applied ሚሉትን እዚህ እንደምታነቡት ብዙዎችን እናያለን ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር ሜን ኮንሴፕቶቹ ምንድነው? the scope of chemistry የምትለው የመጀመሪያው ኮንሴፕት definition of chemistry ምን ማለት እንደሆነ ግሬድ 7 ላይ እንደተማራችሁት major branch of chemistry የኬሚስትሪ ብራንች ምንላቸው እናያለን። and measurement and units of chemistry ሚሉትን እነዚህ በጠቅላላ እናያለን ማለት ነው። አሁን ወደ መጀመሪያው ዩኒት እንሂድ። ኢንትሮዳክሽን አለ። ኢንትሮዳክሽኑን ማንበብ ግድ ነው። peoples in the industrialized nation enjoy not only the highest standard of living በዚህ ኢንዱስትሪያላይዝድ በሚባለው ወይ the highest standards of living ህዝቦች ብዙም ስታንዳርድ የሆነ ኑሮ አይኖሩ በጣም ጥቂቶቹ ናቸው ስታንዳርድ የሆነ ኑሮ የሚኖሩት ማለት ነው። that is a material comforts which is measured by the good እነዚህ ማቴሪያል ተመችቶን ኮምፎርት ያላቸው and measured by a good ጥሩ እንደሆኑ ይነገረናል እየተማርነው ነው። እሺ service and luxury available to an individual but also quality life እንደዚህ ሌክዠሪ የሆኑ ነገሮች ካር የምንላቸው እንዲያውም አሁንማ ቤትም ሌክዠሪ ነገር የመጣ ነው። because it's one of the richest men it's ምንድነው አንድ አፍታም ሆነ የሚባል ሰው ምን አለው ቤት አለው። ቤት is luxury but it's not ምንድን ነበረ ቤት እንደምንድን ነበረ ቤት መጠለያ ልብስ እንደምንድን ነበር የሚቆጠረው ድሮ መሰረታዊ ፍላጎት ነበር። አሁን ግን ሌክዠሪ ነገር ሆኗል ማለት ነው። available to individual but also quality life ለመኖር quality life depends upon business and employment, service, health, nutrition ይላል። እዚህ ጋር ብዙም ጥያቄ ፎከስ ማድረግ የለባችሁም። እዚህ ጋር ፎከስ እንድታደርጉ enormous range topic is necessary to know about chemistry in order to understand the world around us በወርልድ አካባቢ በዓለም ላይ ያለው የሚከሰተውን ነገር ማጤን አለባችሁ። chemistry in everyday life ይለናል እዚህ ጋር everyday life chemistry እንዴት ነው የሚጠቅመን ማለት ነው። እዚህ ጋር chemistry ለምን ይጠቅመናል? ለአግሪካልቸር ምንን ፕሮዲውስ በማድረግ ፈርቲላይዘር፣ ኢንሴክቲሳይድ፣ ፔስቲሳይድ የሚባሉትን አግሪካልቸር ላይ በማምረት ኬሚስትሪ አወር ዴይሊ ላይፍ በጣም ጠቃሚ ነው ማለት ነው። ፕሪዘርቬሽን ኮንቴንት ለፕሪዘርቬሽን የሆነ ኮንቴንት ኬሚስትሪ አስፈላጊ ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ፔትሮኬሚካል እነዚህ ኬሚካሎች ዲዛይል፣ ፔትሮል፣ other
other fuels በምንድነው ኬሚስትሪ ድጋፍ ያደርጋል ማለት ነው። ዳይናማይት፣ ፋየርወርክ እንደዚህ ሁሉ ለድረግ፣ ለሜዲሲን፣ ሺልተር፣ ሲሜንት ኤንድ ፕላስቲክ ለበጠለያ ደግሞ ሺልተርን ቤትን ለመስራት ሲሚንቶና ፕላስቲክ ነገሮችን ያመርትልናል ማለት ነው። almost everything is around us involves in chemistry ሁሉም በሚባል ደረጃ በኬሚስትሪ እጅ ላይ ነው ማለት ነው። እጅ ላይ ነው ልንድነው ይችላለን። our daily life and almost everything የሚገኘው ምንድነው? ኬሚስትሪ አጠገባችን ነው ያለው። the world around us consists of compound made of various elements የተለያዩ ኤሌመንቶች እና ኮፐር፣ ሲሊኬት የምንላቸው ብዙ የምንላቸውን ኤሌመንቶች various ኤሌመንቶች ፋውንድ ያደረገ ማን ነው? ኬሚስትሪ ነው ማለት ነው። human bodies consists of many carbon, oxygen, hydrogen የምንላቸውን our environment issues like global warming, ozone layers እንደዚህ በጣም ብዙ ዙሪያ ላይ ኬሚስትሪ አስፈላጊ ነው ማለት ነው። is understanding of fundamental understanding of chemistry ይለናል ማለት ነው። the scope of chemistry ከሚለው ዩኒት ላይ የምናያቸው 3 ነገሮች አሉ at the end of the section ማለት ነው። እሺ define chemistry define ማድረግ እንችላለን። distinguish the major field of chemistry መለየት እንችላለን። distinguish ማለት መለየት ነው። different like different የሚባል ተመሳሳይ ወርዶ different ነው ማለት ነው። ምንድነው ይሄ? major field of chemistry የኬሚስትሪ ፊልዶችን እናያለን ማለት ነው። ባዮ ኬሚስትሪ የምንላቸውን ኬሚስትሪ ከፊዚክስ ፊዚክስ ፊዚዮኬሚስት ልንላቸው እንችላለን። የተለያዩ ነገሮችን እናያለን። distinguish the subdivision of branch of chemistry subdivision የሚባሉትን የብራንች ኦፍ ኬሚስትሪ ብራንች የሆኑትን እናያለን ማለት ነው። define of chemistry እሺ ኬሚስትሪ is the science ኬሚስትሪ ምንድነው? is the science ታች ክፍል ስንማር ኬሚስትሪ 7ኛ ክፍል ላይ ኬሚስትሪ ምን ብሎናል? ኬሚስትሪ is the branch of natural science that study about composition, structure, properties, other properties ብሎ ዲፋይን አድርጎልናል ማለት ነው። አሁን እዛ ያለውን ይደግመዋል 11ኛ ክፍል 7ኛ ክፍል ያለውን 11ኛ ክፍል ላይ ነው የሚደግመው ማለት ነው። አሁን የምንመለከተው chemistry is the science that deals with the matter and that change that it undergoes ይለናል። ምንድነው ኬሚስትሪ? ምንድነው? ሳይንስ ነው የሚያጠናው በማተሮች change it undergoes የሚቀየሩ ነገሮች ፊዚካል ኬሚካል ነገሮችን ፊዚካል ቼንጅ ኬሚካል ቼንጆችን ያጠናልናል ማለት ነው የኬሚስትሪ የምንለው። it is the study of composition, structure, properties of matter ምንድነው ኬሚስትሪ የሚያጠናው? ስለ ኮምፖዚሽን፣ ስለሚይዘው፣ ስለ ስትራክቸሩ፣ ስለ ቅርጹ፣ ፕሮፐርቲው፣ ስለ ባህሪው፣ ስለ ተለያዩ ነገሮች ኬሚስትሪ ምን ያደርግልናል? በማተሮች ዙሪያ ላይ ያጠናልናል ማለት ነው። perhaps that only permanent thing in the world is change permanent thing በወርልድ ላይ ምን የለም? only ምን ይላል? perhaps that only permanent thing in the world is change permanent thing ምንላቸው ሁላ ምን ይላሉ? change ይሆናሉ፣ ይቀየራሉ። አይረን ምን ይሆናል? rust ይሆናል። ስኖ ምን ይሆናል? ሜልት ይሆናል። አይረን ምን ይላል? ይዝጋል፣ ብረት ይዝጋል። ስኖ ሜልት፣ በረዶች ይቀልጣሉ። paint pales of firewood burn እንደዚህ ፋየርውድ የምንላቸው ለማገዶ የምንጠቀምባቸው እነሱ ምን ይቃጠላሉ። we grow up and we grow old ታድጋለህ፣ አንድ ልጅ ያድጋል፣ እዛ ያረጃል፣ ይሞታል። ይሄ ምንድነው? it's nature our daily life it's change ይሆናል። በቃ ይቀየራል። አሁን ያለንበት ኢራ አለ፣ ሲኖዞይክ ምናምን ብሎ አሁን የደረስንበት ኢራ አለ፣ ፓላዞይክ። እነዚህ ሁሉ ምንድናቸው? ቼንጅ ናቸው። በቃ መቀየራቸው የማይቀር ነገር ነው። አንድ ሰው ያድጋል፣ ይሞታል፣ ጎልማሳ፣ ወጣት፣ እነዚህ አራቱን ስቴጆች አልፎ ይሞታል ማለት ነው። ይሄ ምንድነው? ኬሚስትሪ ጋር ኬሚስትሪ ደግሞ ምንድነው? አንደርጎ ኢትስ ቼንጅ በቃ በቼንጆች ላይ የሚያጠና ስለሆነ ነው ማለት ነው። living plants animals undergo caseless change and even dead animals and plants continue change as they decay
ዲኬን ይፈጥሩልናል። እነዚህ አኒማሎች ብስባሽ ማለት ነው። የአኒማል ብስባሾችን ይፈጥራሉ። እነዚህ አኒማሎች ፕላንቶች ሲሞቱ ይህንን ይፈጥሩብናል ማለት ነው። እሺ ምንድነው ቀጣይ ደግሞ ምናየው such that fascinated people and inspired them to look more closely at nature way of working. እነዚህ ደግሞ change facilitate people and inspired them look more closely nature way of working. nature እንዴት እንደምትሰራ working እንዴት እንደምታከናወነው ያጠናልና ማለት ነው። understanding changing ምንድነው understanding change is closely related understanding the nature and the composition of matter that physically material of the universe በዩኒቨርስ ላይ የሚካሄደውን ቼንጆችን ኮምፖዚሽኖች ኦፍ ማተር ያጥናልናል። ኬሚስትሪ ማተር ኢዝ ኤኒቲንግ ዛት ኦኩፓይ ኦፍ ስፔስ ቺን መያዝ አለባችሁ። ማተር ምንድነው ብላችሁ ቴስት ኩዌሽን ላይ የክፍል ጥያቄም ላይ ሊሆን ይችላል የሚወጣው ማተር ምንድነው ብሎ ከተጠየቀ ኢዝ ኤኒቲንግ ዛት ኦኩፓይስ ስፔስ ኤንድ ሃዝ ማስ። ምን ማለት ነው? ማንኛውም ነገር ቦታንና ይዘትን ሊይዝ የሚችል ክብደት ያለው ነገር ቦታና ክብደት ያለው ነገር በውስጡ የያዘ ማንኛውም ነገር ሊሆን ይችላል። ቦታና ክብደት የያዘ ነገር ከሆነ ምንድነው ማተር ይባላል ማለት ነው። የማተር ዲፊኒሽን ይሄ ነው። it has long been now the matter that matter can change or be made to change from one form to another. ከአንድ ፎርም ማተር ከምንድነው ከአንድ ፎርም ወደ ሌላ ፎርም ቼንጅ ይሆናል ማለት ነው። and these changes are broadly classification into chemical and physical change. እነዚህ ቼንጆች ደግሞ በሁለት እንከፍላቸዋለን። ታች ክፍል የተማራችሁት ነው እንደ ሪቫይዝ እንዲሆናችሁ ነው። ምን ብለን እንከፍለዋለን? ኬሚካል ኤንድ ፊዚካል ቼንጅ። ኬሚካል ቼንጅ የምንለው ምንድነው? ሞር ኮመንሊ ኮልድስ ኬሚካል ሪአክሽን። እነዚህ ደግሞ በኬሚካል ሪአክሽን ምን ይሆናል? ቼንጅ ይሆናል። ትራንስፈር ዋን ፎርም ኦፍ ማተር ቱ አናዘር ፎርም ኦፍ ማተር ማለት ነው። አሁን ለምሳሌ ወረቀትን በርን ስታደርጉት በፋየር ወደ ምን ይቀየራል? ወደ አመድ ይቀየራል። አመድ ደግሞ ምንድነው የሚሆነው? ወይም አሽ አመድ ወደ አመድ ሲቀየር ምንድነው የሚሆነው? የአመድ ሌላ ፎርም ነው። ያ ወረቀቱ ደግሞ ወደ ሌላ ፎርም ነው ቼንጅ የሆነው። ይሄ ምንድነው የምንለው? ኬሚካል ሪአክሽን። ምን ይለናል? ኬሚካል ሪአክሽን are process whereby one substance is transformed into another a result of combination or dissociation or atom. ምንድነው? ወደ አንድ ፎርም ወደ ሌላ ፎርም የሚቀየርበት ዘዴ ነው ማለት ነው። ይሄ ኬሚካል ሪአክሽን የምንለው we can describe the transformation both qualitatively and quantitatively. ይሄን ደግሞ ትራንስፈርሙን ደግሞ በምንድነው? በኳሊታቲቭሊ በመጠንና በይዘቱ እና በጥራቱ እንለየዋለን ማለት ነው። with help chemical equation of reaction. Some of the example of chemical change includes oxidation. chemical change የምንላቸው ጥቂቶቹ ኤግዛምፕሎች oxidation of matter የሚለው resting and burning ነው። oxidation የሚሆኑት fermentation, changing milk into yogurt, ሚልክ ወደ ምን የሚቀየርበት? ወደ ዮገርት and addition of water to chemical oxide. and matter also undergo other changes called physical change. ሌላኛው ደግሞ undergoes ደግሞ ምንድነው? ሌላኛው ፊዚካል ቼንጅ ነው። ፊዚካል ቼንጅ ምንድነው? ፊዚካሊ ብቻ ቼንጅ ይሆናሉ but not chemical. ራሱ ከአንድ ፎርም ወደ ሌላ ፎርም ቼንጅ አደርጋም but these changes differ from chemical reaction. ከኬሚካል ሪአክሽን የሚለየው ምንድነው? in the involved substances do not change their identities. አይዴንቲታቸው ምን አይሉም? አይቀይሩም ማለት ነው። ያን ግን አመድ ሆነ በርንስ እናደርገው ፔፐርን ወደ አመድ ተቀየረ ማለት ነው። እዚህ ጋር ግን ምንም አይነት አመድ ቼንጅ
የይዘት የመጠን ወይም በጣም ጥኒት የመሆን ነው እንጂ ፊዚካሊ ነው የሚያንሱት እንጂ አይዴንቲቲያቸው ባህሪያቸውን አይቀይሩም ማለት ነው እዚህ ጋር እሺ each retains its composition most physical changes are accompanied by change in physical state ምንድነው በፊዚካል ስቴት ላይ ነው change የሚሆኑት ማለት ነው mostly እሺ such as the melting of solids and the boiling of liquid የውሃን ፋሎት ውሃም ወደ ምንድነው melting of solid ውሃን ሜልት ስናደርገው ወደ ምንድነው ጠጣሪ የነበረውን በረዶ የነበረው ሜልት ስናደርገው ወደ ምንድነው ይቀየራል ወደ ሊኩዊድ ፈሳሽ ወደ ሆነው ውሃ ይቀየራል ከዛ ደግሞ ያ ፈሳሽ የሆነውን ውሃ ስንጥደው ስቶቭ ላይ ሊሆን ይችላል ኦቨን ላይ ይችላል other እንደዚህ ያንን እንዲፈላ የምናደርግበት ሜተድ ከዛ ጋር ስናደርገው ምን ይሆናል ቦይል ይሆናል for example water remains H2O whether it's in solid state ice ምንድነው በሶሊድ ስቴት በምን ስናገኘው በበረዶ liquid water or gaseous state በጋዚየስ ስቴት ስናገኘው ደግሞ ምንድነው steam ያሉት ሞለኪውሎቹ ይራራቃሉ እንጂ ያነ ፊዚካሊ ቼንጅ ይሆናል እንጂ ኬሚካሊ ቼንጅ አይሆንም ማለት ነው physical changes involved making separating mixture dissolving table salt NaCl in water is physically change ይሆናል there are two kinds of physical properties namely extensive and intensive physical properties እነዚህ ስንት አይነት ካይንዶች አሉት ፊዚካል ፕሮፐርቲ ላይ ደግሞ በሁለት እንከፍለዋለን intensive and extensive physical properties ብለን ማለት ነው intensive physical properties are the properties which depends on the amount of quantity of the sample and therefore can vary from sample to sample ምንድነው ከሳምፕል ወደ ሳምፕል ምን ይላል ይለያያል extensive physical properties ምንለው ግን ይህ ፕሮፐርቲ ምንድነው የሚያሳየን which depend of the amountቱን ነው የሚያሳየን ምን ያህል መጠን እንዳለው ነው እንጂ ያን ነገር ተቀየረ አልተቀየረ የሚለው ነው ያሳየነው that extensive properties the piece of copper wire የኮፐር ዋየር for intense includes its length diameter mass electric resistance የሚሉትን ያሳዩናል ማለት ነው እነዚህ extensive property ምንላቸው ምንድነው extensive properties እቺን ያዙልኝ extensive physical properties which depends of the amount of the quantity of the sample the amount of the quantity of the sample ምትለዋን ያዟት extensive ላይ እሺ intensive ላይ እንግባ እነዚህ ኤግዛምፕሎችንም ያዟቸው extensive ላይ ያሉትን intensive ደግሞ physical properties are the properties which do not depend on the amount of the substance present ምንድነው the amount of the substance ላይ depend አይሆንም intensive ነው extensive ነው depend ይሆናል በኳንቲቲው በአማውንቱ አሁን the piece of copper wire አሁን 100 piece of copper wire ቢኖረን 50 ቢኖረን የአማውንቱ የኳንቲቲው አማውንት መጠን ነው እንጂ የሚለያየው ያ ኮፐርነቱን ወደ ሌላ ኮፐር ወይም አመድ ሆኖ ኮፐሩ አይደለም የሚያሳየን ማለት ነው ይሄ ኢንቴንሲቭ ምንለው ግን የፊዚካል properties are properties that which do not depend on the amount of the substance present the amount of the substance ላይ depend አይሆንም its intensive properties a piece of copper wire include its density ምንድነው የሚያጠናል ይሄ ስለ density ስለ ከለሩ ምን ያህል ከለር እንደሆነ ከለሩ ምን አይነት እንደሆነ ሜልቲንግ ፖይንቱ ቦይሊንግ ፖይንቱን ሃርድነሱን ያጠናልናል ማለት ነው ሸካራ ነው ለስላሳ ነው የሚለውን አማውንቱ ላይ ዲፔንድ ሳይሆን የራሱን የአማውንቱን ፕሮፐርቲ ያጠናልናል ማለት ነው ይሄ intensive properties are useful in distinguish between different substance because they don't vary from sample to sample ምንድነው ይሄ intensive property ምንለው በጣም ይጠቅመናል ምክንያቱም ምንድነው ሁለት ሰብስታንሶችን ለመለያየት
ይጠቅመናል። ይሄ ኢንቴንሲቭ ፕሮፐርቲ የምንለው ማለት ኢንቴንሲቭ ፊዚካል ፕሮፐርቲ። እሺ እዚህ ጋር ምን አለ? ጥያቄዎች አሉ። ኤክሰርሳይዝ 1.1 how do physical and chemical change differ? ምንድነው ፊዚካል ኤንድ ኬሚካል ቼንጅ ልዩነታቸው? ፊዚካል ቼንጅ ምን ብለና? it's the change of the ምን ነው እንችላለን? physical changes that do not change the identity. physical change ምንድነው? that do not change the identity, but chemical changes that change our properties physically ይለያል። ኬሚካል ቼንጅ ላይ ምንድነው? change that ማለት ነው። እና ፊዚካል ቼንጅ የምንለው that do not change their properties ስንል ኬሚካል ፕሮፐርቲዎቻቸው አይቀየርም። ለዚያ ኬሚካል ቼንጅ የምንለው ግን that change one form of substance to another form of substance ከአንድ ፎርም ወደ ሌላ ፎርም ቼንጅ ይሆናል። አሁን እዚህ ጋር እንለያለን። classification in the following properties: a piece of copper foil into intensive and extensive physical properties. intensive and extensive physical properties ብለን እንለያለን ማለት ነው።